האלטן אונז דא דף י"ט עמוד א', אין א המשך פון די משנה פון אויב מען טרעפט געוויסע שטרות קען מען אז מען טאר נישט צוריק געבן. איינע פון די שטרות, און נעכטן האבן מיר געזען וואס געשעט ווען איינער טרעפט א א כתובה, נישט א כתובה, א גט, נעכטן האבן אונז גערעדט ווען איינער טרעפט א גט, איז טאר מען נישט צוריק געבן, איז געווען א סתירה מיט א משנה אין גיטין, ווען מ'איז חושש ששני יוסף בן שמעון, ווען נישט, געווען דריי מהלכים אין די גמרא, און נאכדעם האבן מיר געזען וועגן צוריק געבן א שטר שחרור פאר א עבד, אויב אויב די מאן דאמר איז עדים חתומים זכה לו, האבן מיר געזען נישט קיין פראבלעם, ווייל זכות אויב זכות איז עבד שיצא עבד נעדר בחירות, אויב נישט, האבן טאקע געזאגט אז מ'דארף צוקומען צו די תירוץ וואס די גמרא האט געענטפערט פריער אז אויב איינער ברענגט אזא שטר שחרור אויב די עבד גייט עס זאגן און ער וועט וועלן מוציא זיין פון לקיחות וועט מען אים בעטן פאר proof ווען מ'האט עס איבערגעגעבן נישט נאר ווען עס איז געשריבן געווארן. וואס איז אויב איינער טרעפט א דייתיקה אדער א מתנה? א דייתיקה מיינט א צוואה און א מתנה איז אויך איז א מתנה. יעצט א צוואה איז נישט אינגאנצן מדויק. basically, יא ס'איז אמת אז צוואה קען זיין מדויק, אבער לאמיר פשוט פארשטיין פאר מ'הייבט דא אן, אז ס'דא צוויי מיני וועגן וויאזוי א מענטש קען אוועקגעבן זיינע נכסים. ס'איז דא א מתנה. יא, א מתנת ברי. א מתנת ברי מיינט אויב דו ווילסט יעצט אוועקגעבן דיינע נכסים, איז קענסטו, דארפסט מאכן א קנין, right? קענסט נישט אוועקגעבן א זאך אן א קנין. so דו קענסט שרייבן א שטר אז אלעס זאל גיין צו פלוני אלמוני, און מאכן א קנין. יעצט, אויב דו ווילסט למעשה קענען דרייוון דיין קאר און וואוינען אין דיין הויז און אלעס, און דו ווילסט anyway אוועקגעבן אלע דיינע נכסים פאר איינעם, קענסטו אויך געבן א מתנת ברי און זאגן אזוי, מהיום ולאחר מיתה, היינט באקומסטו די גוף, און לאחר מיתה באקומסטו די פירות, דאס איז ווייטער א מתנת ברי. יעצט א מתנת ברי איז חל, און ס'איז חל יעצט, און יא, ווייל כ'האב יעצט געמאכט די קנין. מתנת שכיב מרע האבן חזל מתקן געווען א special קנין, היות א שכיב מרע ליגט אין בעט און ער גייט שטארבן און און איז נישט אינגאנצן stable, איז א שכיב מרע אויב מ'וועט נישט טון וואס ער וויל, איז נישט געזונט, שמא תטרף דעתו, קען זיין ער האט משוגע געווען, ס'איז נישט משוגע געווען, קען זיין בעצם וועט אויסווערן, איז וועגן דעם איז דא א תקנה אז דברי שכיב מרע ככתובים ונאמרים דמו, אז א שכיב מרע דארף נישט מאכן קיין קנין, ווען ער רעדט איז אזוי ווי ער האט עס איבערגעגעבן, יעצט היות נישט דא קיין קנין דא, איז אויב ער וויל קען ער צוריק ציען אויך, ווייל ס'נישט ווערט נאך קיין קנין, און אויב ער האט געגעבן פאר ראובן אלע זיינע נכסים, יעצט וויל ער געבן פאר שמעון אלע זיינע נכסים, קען ער מארגן אפמאכן אז ער געבט עס פאר שמעון אויב איז ער שכיב מרע. דאס איז א מתנת ברי, דאס איז א מתנת שכיב מרע. again א מתנת ברי איז חל יעצט, ווייל מתנת ברי איז נישט שייך צו טון אן א קנין, א מתנת שכיב מרע איז חל לאחר מיתה, יענער באקומט גארנישט ביז לאחר מיתה, און וועגן דעם קען איך טוישן, איך קען געבן פאר וועם איך וויל. דא רעדט מען איינער געטראפן א שטר אדער א דייתיקה וואס דאס איז א צוואה אדער א מתנה וואס דאס איז א מתנת ברי תנו רבנן איזו דייתיקה וואס מיינט א דייתיקה דייתיקה איז basically א לשון פון דא תהא למיקם ולהיות דא זאלסטו שטיין און נעמען basically דאס איז דאס איז וואס דו זאלסט נעמען נאך איך שטארב שאם מת נכסיו לפלוני וואס איז א מתנה כל שכתוב בו מהיום ולאחר מיתה א מתנה איז אויב איינער שרייבט מהיום ולאחר מיתה מהיום זאלסטו באקומען די גוף און די פירות זאלסטו באקומען לאחר מיתה. זאגט די גמרא, איין מינוט, לאמיך פארשטיין, אלמא, אי כתיב מהיום ולאחר מיתה הוא דקני ואי לא לא קני, איך פארשטיי נישט א מתנה, וואס הייסט, דו זאגסט מיך וואס איז א מתנה, איז אזוי, איך יעצט געבן א מתנה פאר איינעם א שיינע זייגער, דאס איז נישט קיין מתנה, ווייל איך האב נישט געשריבן מהיום ולאחר מיתה, נאר אויב איך שרייב די גוף זאל זיין מהיום און די פירות לאחר מיתה, נאר דאס איז א מתנה, א נארמאלע standard מתנה ווי איך געב א מתנה פאר איינעם איז נישט קיין מתנה, דאס מאכט דאך נישט קיין sense, אי כתיב מהיום ולאחר מיתה הוא דקני ואי לא לא קני, אמר אביי ניין נישט דאס מיינט מען. הכי קאמר איזו מתנת ברי שהיא כמתנת שכיב מרע דלא קני לאחר מיתה, כל שכתוב מהיום ולאחר מיתה. וועלכע מתנת ברי act אין די context, מ'רעדט דאך דא יעצט אין א דייתיקה, מ'רעדט אין א צוואה, און דו פרעגסט מיך איזו מתנה, כ'האב געמיינט אז דו פרעגסט מיך וועלכע מתנת ברי, ווען קען א ברי געבן א מתנה וואס איז אזוי ווי א שכיב מרע, וואס דעמאלטס זאל די מקבל נאר נעמען לאחר מיתה, לאמיר זאגן איך, איך יעצט וויל געבן א מתנה, אבער איך וויל וואוינען אין די הויז א גאנץ לעבן, אבער איך וויל למעשה אוועק געבן די מתנה, איז דארף איך מאכן א קנין. יעצט וואסערע קנין גיי איך מאכן? איזו מתנת ברי שהיא כמתנת שכיב מרע די מקבל גייט עס נאר באקומען לאחר מיתה, אבער איך זאג מהיום ולאחר מיתה. פיין. על כל פנים אבער א מתנה קען זיין אויף צוויי אופנים, right? א מתנה איז א נארמאלע standard מתנה ווי ראובן געבט שמעון א מתנה, ער שרייבט אים א מתנה, איך געב דיך די הויז א present, היינט, דאס איז א נארמאלע, דאס איז דאס איז די standard מתנה, נאכדעם די מתנה וואס איינער וויל איז געבן לאחר מיתה, נאכדעם די מתנת שכיב מרע וואס דאס האבן מיר געשמועסט איז נאר חל לאחר מיתה לכתחילה. זאגט די גמרא טעמא, פארוואס איז געשטאנען אין די משנה אז מען טאר נישט צוריק געבן אויב איינער טרעפט איינער פון די שטרות, טאר ער עס נישט צוריק געבן צו די מקבל, פארוואס? טעמא דלא אמר תנו, אמר תנו נותנם, ווייל כ'האב מורא שמא נמלך עליה שלא ליתנם. ס'איז געשטאנען אין די משנה, דו טרעפסט א מתנה, א שטר מתנה, שטייט, ראובן געבט זיין פעלד פאר שמעון, איז דאס טארסטו נישט געבן פאר שמעון. אדער ראובן האט געשריבן בצוואה שכיב מרע, ראובן האט געגעבן אלע זיינע נכסים פאר שמעון, טאר מען נישט געבן פאר שמעון, פארוואס? שמא נמלך עליה שלא ליתנם, אז ער האט חרטה געהאט. זאג מיר איך פארשטיי נישט, ווער בין איך, נישט איך פארשטיי נישט, קען זיין איך פארשטיי יא, נאר איך האב א ברייתא וואס שטייט פארקערט. ורמינהי, מצא דהייתיקאות, איינער טרעפט צוואות, אפותיקאות אדער א שטר אפותיקי, און מתנות, אף על פי ששניהם מודים, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. זעהסט אז לא אין אונזער משנה איז געשטאנען פארוואס טאר מען נישט צוריק געבן, ווי שמא נמלך, קען זיין אינצווישן וואס דער שטר איז געשריבן געווארן און היינט האט יענער חרטה געהאט, meaning קען זיין די נותן מתנה האט געוואלט געבן די הויז א מתנה, דערווייל האט ער זיך צוקריגט און און ער האט צוריק געצויגן. זאגט די גמרא okay, איז פון אונזער משנה שני מחזורים וואלט אויסגעקומען, אבער אויב ער זאגט דיך יעצט געב עס, no problem, נישטא קיין שום חשש. למעשה אונז האמיר א ברייתא וואס זאגט, מצא דהייתיקאות איז לא יחזיר לא לזה ולא לזה, אמר רב אבא בר ממל לא קשיא. הא בברי הא בשכיב מרע, אין א נארמאלע גמרא וואלט זיך דאס געענדיגט דא. און אונז וואלט מיר אליין געטון די ארבעט וואס איז א ברי וואס איז א שכיב מרע. פון דא כמעט די גאנצע עמוד איז א conversation וואס די גאונים, meaning ס'איז די תירוץ פון די גמרא, נאר די הסבר וואס די בה"ג און אנדערע פון די גאונים האבן מסביר געווען די גמרא, און ס'איז א לאנגע לאנגע דרשה, אבער מ'קען עס, ער רעדט פשוט אויס די תירוץ מורא'דיג באריכות. ס'איז אזוי, הא בברי הא בשכיב מרע, meaning אונז האבן געהאט א משנה וואס האט אונז געזאגט אז די סיבה פארוואס מ'געט עס נישט איז ווייל נמלך, technically אויב שניהם מודים קען מען יא געבן, אונז האבן א ברייתא וואס זאגט שניהם מודים קען מען נישט געבן, זאגט ער אזוי, מתניתין דקתני. הא מתנו נותנים, די משנה וואס קומט אויס הא מתנו נותנים רעדט בשכיב מרע, ווייל די די הלכה ביי שכיב מרע דבר מהדרי אז א מתנת שכיב מרע קען מען צוריק ציען, דאמרינן. ווייל אונז זאגן מיר, שניהם מודים, פארוואס זאל מען נישט צוריק געבן, דאמרינן, מאי איכא למימר, וואס איז די חשש? דילמא כתביה מעיקרא להאי ואימליך ולא יהביה ניהליה. וואס איז די וואס די חשש קען דא ארויסקומען פון דעם מתנת שכיב מרע? קען זיין ער האט געשריבן די שטר און ער האט א חרטה געהאט, און וואס איז געשען? והא דכתביה לאיניש אחרינא ויהביה ניהליה און געשריבן פאר א צווייטן און עס געגעבן אין די אינצווישן, meaning אזוי, זונטאג האט דער שכיב מרע געשריבן האט דער שכיב מרע געשריבן די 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 מתנה פאר ראובן, מאנטאג יעצט ער האט עס נישט געגעבן, ער האט פארלוירן, איך מיין יא, ער האט פארלוירן, יעצט מאנטאג מאנטאג האט ער געשריבן די מתנה פאר לוי, און יעצט דו גייסט עס צוריק געבן פאר. פאר פאר דער ערשטער פאר שמעון, עס איז דאך גורם זיין א פראבלעם ווייל דערווייל האט מען עס צוריק געגעבן פאר לוי, זאגט די גמרא נישט קיין שום פראבלעם ווייל די הלכה ביי שכיב מרע איז אייביג גייט אייביג צו די לעצטע, און ממילא איז איך האב נישט קיין פראבלעם אז ס'גייט סאו זאל עס טאקע ס'איז נישט קיין meaning ס'גייט טאקע גיין יעצט פאר לוי, פארוואס גייט געשען ביידע גייען ארויסנעמען די שטרות, שמעון העט קומען א שטר שטייט זונטאג, לוי העט קומען האט א שטר שטייט מאנטאג, און מען עס געבן פאר לוי, איז נישט קיין שום פראבלעם, beautiful, זאג מיר אזוי, לאמיר זען. מאי איכא למימר, דילמא כתביה מעיקרא להאי, אויף זונטאג האט ער געשריבן פאר שמעון, ואמליך ולא יהביה ניהליה, און האט אים נישט געגעבן למעשה, והדר כתביה לאיניש אחרינא האט געשריבן פאר לוי, ויהביה ניהליה און האט אים געגעבן די שטר. השתא כי הדר ביה מההיא, און יעצט האט ער צוריק געצויגן פון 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 לוי, איז אזוי דיהביה ניהליה, און ער וויל און ער וויל עס יעצט געבן צוריק פאר שמעון. I'm sorry, השתא כי הדר ביה מההיא דיהביה ניהליה און ער האט צוריק געצויגן פון לוי איז אזוי, אי במתנת ברי יהביה ניהליה יהביה ליה, אויב די ערשטע מתנה וואס ער האט געגעבן, אויב די ערשטע מתנה וואס ער האט געגעבן איז געווען א מתנת ברי, לית ליה פסידא. איז nothing to lose, meaning אזוי, ער זאגט אז אויב די ערשטע שטר דא איז געווען א מתנת ברי, זאגט מען ממה נפשך, א א שכיב מרע שטר קען מען צוריק געבן, פארוואס? וועגן meaning אויב די צווייטע שטר איז א שטר שכיב מרע איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ער זאגט אזוי, ווייל אויב די ערשטע שטר איז געווען א מתנת ברי, איז דעמאלטס ביידע נעמען ארויס די שטרות, איך זע דאס איז א מתנת ברי, איך גיי גיין פאר די ערשטע, יא? אי במתנת ברי יהביה ליה, לית ליה פסידא דכי נפקא תרתי בתרייתא זכי, פארוואס? דהא דבי איין מינוט, אי במתנת ברי יהביה ליה, אויב ער געט עס, I guess פאר די צווייטע, אלס א מתנת ברי. ניין. איז לית ליה פסידא, פארוואס? דכי נפקא תרתי בתרייתא זכי דהדר ביה מקמייתא. אי במתנת שכיב מרע נמי, ער רעדט אויב ער האט עס געגעבן פאר די צווייטע, ס'איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה, כ'ווייס נישט וואס די גמרא גייט אריין, ס'איז נישט די גמרא, אבער ער זאגט אזוי, לאמיר rewind, I'm sorry, איך האב אביסל צומישט. וואס איז דא געשען איז, מען רעדט דא פון א שכיב מרע, מען זעצט זיך דא איין אונזער משנה ביי א שכיב מרע, און ער זאגט פארוואס אונזער משנה זאגט אז מען קען צוריק געבן, ווייל מתנת שכיב מרע קען מען צוריק ציען פון, זאגט ער ממה נפשך וואס די צווייטע שטר איז געווען, care איך נישט, פארוואס? ווייל א שכיב מרע קען צוריק ציען, איז וואס care איך נישט וועגן וועגן די ערשטע, איך האב נישט קיין שום פסידא פון צוריק געבן די ערשטע, ווייל וואס גייט געשען איז מען גייט דא אנקומען, דער מענטש גייט שטארבן לאמיר זאגן, מען גייט אנקומען ביידע גייען ארויסנעמען שטרות און זאגן אז זיי ווילן די מתנה, איז אזוי, די ערשטע האט א date פון זונטאג, די צווייטע האט א date פון מאנטאג, אויב די צווייטע איז א מתנת ברי. באקומט ער עס ווייל די ערשטע קען צוריק ציען, די צווייטע איז א מתנת שכיב מרע באקומט ער עס אויכעט ווייל די ערשטע קען צוריק ציען, איז פיניש, איז קענסט צוריק געבן די ערשטע זיין שטר ווייל די גאנצע חשש דא איז אז נמלך און ער האט עס געגעבן פאר א צווייטן, אויב נמלך איז נישט געגעבן פאר א צווייטן איז זיכער, וואסערע פראבלעם איז עס? ער האט צוריק געצויגן יעצט ציעט ער ווידער צוריק, איז געב געב עס פאר די ערשטע, אבער וואס איז די חשש? די חשש איז קען זיין זונטאג האט ער געוואלט און ער האט צוריק געצויגן יעצט געבן פאר א צווייטן, ביי מתנת שכיב מרע איז נישט קיין פראבלעם צו געבן פאר א צווייטן ווייל ס'גייט גיין צו די צווייטע, און ממילא אויב די איז נישט דא קיין פראבלעם פון געבן די ערשטע זיין שטר, ווייל די ערשטע שטר זאגט אויף זיך אז ער איז די ערשטע, ווייל זיין date איז א טאג פריער, און ממילא איז ער בעסט וועט פסק'נען זאל גיין צו די צווייטע. לאמיר זען אינעווייניג. נאכאמאל, מתניתין קתני אמר תנו נותנים בשכיב מרע דבי מהדרא מ'קען צוריק ציען. דאמרינן אונז זאגן מיר אזוי, מאי איכא למימר, וואס איז די חשש? דילמא כתביה מעיקרא להאי, ער האט געשריבן פאר דער ערשטער, פאר שמעון, ואימליך און ער האט צוריק געצויגן. ולא יהביה ניהליה און האט נישט געגעבן די שטר והדר כתביה לאיניש אחרינא האט עס געגעבן פאר לוי אויף מאנטאג ויהביה ניהליה און ער האט אים יא געגעבן די שטר, השתא כי הדר בי מההיא דיהביה ניהליה, יעצט האט ער צוריק געצויגן פון דעם וואס ער האט עס געגעבן פאר לוי, איז אזוי, אי במתנת ברי יהביה ליה האט עס געגעבן פאר לוי, איז לית ליה פסידא, לוי פארלירט גארנישט אז מען געבט די שטר פאר שמעון, פארוואס? דכי נפקי תרתי, ווייל ווען ביידע שטרות קומען ארויס בתרייתא זכי, די צווייטע גייט זוכה זיין דקא הדר ביה מקמייתא, ווייל די ערשטע איז געווען א מתנת שכיב מרע און ער האט צוריק געצויגן און יעצט געבן א מתנת ברי פאר א צווייטן, אי במתנת שכיב מרע נמי יהביה ניהליה אויב עס געבן פאר לוי אויך א מתנת שכיב מרע לית ליה פסידא, איז אויך לוי גייט נישט פארלירן דבתרייתא זכי. דקא הדר ביה מקמייתא. יא? אין אנדערע ווערטער, הא בשכיב מרע. יא? הא בשכיב מרע. די ערשטע מתנה, די ערשטע מתנה, די משנה רעדט פון א מתנת שכיב מרע. און היות א מתנת שכיב מרע, מתנת שכיב מרע קען מען צוריק ציען, איז, איז, איז אביסל אויף די אנדערע כיוון. היות א מתנת שכיב מרע קען מען צוריק ציען, און ס'גייט אייביג גיין פאר די צווייטע, איז נישט דא קיין חשש פון געבן די ערשטע זיין שטר, ווייל ס'איז useless. איז אזוי. כי קתני בברייתא, אף על פי שיש שניים יכולים לחזור זה לזה, איז בברי, דלאו בי מהדרא, און די ברי קען מען דאך נישט צוריק ציען, איז דעמאלטס א גרויסע פראבלעם, דאמרינן, דילמא כתביה להאי מעיקרא, ער האט געשריבן א שטר פאר שמעון אויף זונטאג, ואימליך ולא יהביה ליה, און ער האט חרטה געהאט, ער האט אים נישט געגעבן די שטר, והדר כתביה לאיניש אחרינא, ער האט געשריבן אויף מאנטאג פאר לוי, ויהביה ליה און געמאכט א קנין, איז השתא כי הדר בי מההיא דיהביה ליה, יעצט ציט ער צוריק פון לוי, ווייל לוי האט זיך צוקריגט מיט אים און ער וויל אוועק נעמען די מתנה וואס ער האט געגעבן פאר לוי בדין, יעצט דאס איז לוי'ס, און וואס ער גייט טון איז, ער גייט ארויסנעמען א שטר ברי פון א טאג פריער, און דאס גייט זאגן, און דאס איז טאקע א פראבלעם. וסבר איז אזוי, מהדר לא מצינו איך קען דיך נישט צוריק, הדרנא בי, איך קען דיך נישט צוריק ציען, איז וואס זאל איך טון, אימא להו אנא, אימא להו איך גיי זאגן, דאנא להאי יהבתיה, איך האב עס געהאט געגעבן פאר שמעון אויף זונטאג, ונהדרנא ניהליה כתבא, כי היכי איז ונהדרנא ניהליה כתבא ווען איך גיי אים געבן די שטר כי היכי דכי מפיק האי כתבא דקדים זכי ביה, וועגן דעם גיי איך געבן שמעון צוריק זיין שטר, אזוי ווען ביידע נעמען ארויס די שטרות וועט שמעון האבן א פריערדיגע שטר, און לוי וואס האט מיך יעצט בא'עוול'ט נעם איך אוועק זיין שטר. יא, meaning גיי איך אוועק נעמען די מתנה. און ממילא, אלא אמרינן ליה, זאגן אונז אזוי, יעצט פארשטייט זיך ער זאגט דאס נישט הויעך, ווייל ווען ער זאגט עס הויעך גייט מען בית דין אראפווארפן פון אלע steps, אבער ער זאגט עס אין זיין קאפ, right? Meaning, ווען ער קומט, איך בין א דריטע מענטש, איך האב דא געטראפן א שטר אויפן גאס, right? יעצט איך וויל וויסן אויב איך קען עס צוריק געבן פאר די מקבל, אדער איך זאל עס געבן פאר די נותן. אדער נישט פאר די נותן, אדער פאר קיינעם נישט. זאגט די גמרא קענסט נישט צוריק געבן פאר די מקבל. פארוואס זאלסטו נישט צוריק געבן פאר די מקבל? ווייל די נותן וויל דא, ווייל די נותן אינצווישן האט עס אוועקגעגעבן פאר א צווייטן, און ער האט זיך צוקריגט. דאס איז די אישו דא, יא? און ער וויל עס יעצט צוריק געבן פאר די ערשטע. דאס זאגט די גמרא. meaning ס'קען אויך זיין אז נישט. ס'קען זיין אז אז plain נמלך און ער האט נישט געגעבן פאר קיינעם, און יעצט הא אמר תנו נותנים, right? Technically. די גמרא זאגט אבער ביי מתנת ברי איז דא דא א גרויסע risk. ממילא זאגט מען פאר די, מען ברענגט די נותן מיט די מקבל צוזאמען, מען דארף זיי anyway ברענגען צוזאמען, ווייל ס'איז דא א חשש שמא נמלך, און מען דארף anyway ברענגען די נותן אין בית דין, און מען פרעגט די נותן, דו האסט געגעבן די שטר? זאגט ער יא! יעצט אונז האבן, יעצט יעצט אונז האבן מיר די פראבלעם דא, אז קען זיין ווען ער זאגט יא איז ווייל ער וויל בא'עוול'ען די צווייטע מקבל, זאגט מען אים no problem. שרייב נאך א שטר פון היינט. וואס גייט דיך אן אים צו שרייבן א שטר פון היינט? דו ווילסט דאך אים געבן א מתנה, שרייב א נייע שטר, איך וועל צאלן. שרייב א נייע שטר. יעצט, וואס איז, איז דעמאלטס מה נפשך? איז, וואס וועט זיין דעמאלטס? דעמאלטס וועט זיין אז דער שטר איז dated אויף היינט, און אויב ער האט געהאט פריער געגעבן א מתנה, וועט די אנדערע קענען ארויסנעמען מתנה מ'וועט גארנישט קענען טון, און אויב נישט, איז שלום על ישראל. איז, די גמרא פשוט רעדט עס אויס. אדער whoever דאס געשריבן איז אמרינן ליה אנן האי כתבא לא יהבינן ליה. מען קען פשוט זעהן אז דאס איז נישט גמרא, right? די גמרא רעדט קיינמאל נישט אזוי. די גמרא זאגט אזוי, אנן, אונז, אונז געבן מיר נישט דער שטר פאר די, פאר די מקבל. להאי, דילמא מיכתב כתבת. אפשר האסטו געשריבן אבער מיהב לא יהבת אבער דו האסט נישט געגעבן ניהלי און וואס האסטו געטון ויהבת לאיניש אחרינא וקא הדרת ביי דו האסט צוריקגעצויגן. איז אזוי, אי לא יהבת לאיניש אחרינא אויב דו האסט נישט געגעבן פאר אנדערע מענטשן וקא בעית דתיזיל להאי און דו ווילסט געבן פאר יענעם, נו, כתיב ליה השתא כתב אחרינא שרייב אנדערש שטר ויהביה ניהליה. וועגן דעמאלטס דיהבת לאיניש אחרינא לית בה פסידא, און ווייל דעמאלטס אויב ס'איז טאקע אמת אז דו האסט געגעבן פאר א צווייטן גייט ער גארנישט פארלירן דקדם זכה, ווייל די ערשטע מענטש ביי מתנת ברי גייט זוכה זיין. דו כאפסט? literally אין any אנדערע פלאץ אין שס וואלט דא געשטאנען הא בברי הא בשכיב מרע. יא, אזוי אזוי פשוט דאס איז איינער פון די גאונים האבן דא אריינגעשריבן א גאנצע דרשה און don't worry מ'האט נאכנישט געענדיגט. על כל פנים, אבער לאמיר לאמיר מ'דארף פשוט מגודל האריכות דארף מען recap ן וואס די גמרא זאגט. און די גמרא זאגט אז ס'דא א סתירה אויב איינער טרעפט א שטר מתנה זאל ער עס צו און לאמיר זאגן אמר תני, די נותן זאגט הונדערט פראצענט איך האב געגעבן די מתנה געב עס ווייטער געב עס צוריק צו די מקבל, איז דא א סתירה? אונזער משנה imply ט אז מען געבט עס צוריק, ווייל אונזער משנה זאגט אז די סיבה וואס מען געבט עס נישט צוריק לא יחזיר לא לזה ולא לזה שמא נמלך עליו שלא ליתנם, איז וועגן דעם האב איך געזאגט תנו נותנין. די ברייתא זאגט לא יחזיר לא לזה ולא לזה, די גמרא פרעגט א סתירה, האט די גמרא געענטפערט לא קשיא הא בבריא הא בשכיב מרע, אויב די מתנה איז געווען א בריא א מתנת שכיב מרע איז דאס אונזער משנה איז אמר תנו נותנין ממה נפשך ווייל די לעצטע גייט עס באקומען anyway איז אויב די לעצטע באקומט עס אפילו ער האט טאקע חרטה געהאט און עס געגעבן פאר א צווייטן גייט עס ווידער גיין צו די צווייטע ווען די ערשטע ברענגט א פריערדיגע date ווייל ס'גייט אייביג גיין צו די צווייטע נישטא קיין שום פסידא צו געבן פאר די ערשטע די פריערדיגע שטר ווייל מ'גייט נישט act ן אויף דעם anyway. די ברייתא וואס וואס זאגט אז מען זאל נישט צוריק געבן רעדט פון א מתנת ברי, וואס דעמאלטס האב איך א גרויסע פראבלעם ווייל קען זיין אינצווישן יעצט אין די צייט וואס מען וואס מען אינצווישן די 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 צייט וואס מען האט געשריבן און די צייט וואס מען האט געטראפן האט דעם נותן האט טאקע חרטה האט עס נישט געגעבן ער האט עס פארלוירן און דערווייל האט ער עס געגעבן פאר א צווייטן און יעצט האט ער חרטה און ער קען באשטיין עס אוועקצונעמען פון יענע צווייטע איז איז גייט ער דא ארויסקומען מיט א פריערדיגע date און דאס און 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 די און די די נותן די ערשטע נותן וואס איז עכט די צווייטע נותן איז גייט עס באקומען שלא כדין וועגן דעם זאגט מען אויב דו ווילסט עס טאקע געבן שרייב א נייע שטר. פרעגט די גמרא אבער עס איז א גרויסע פראבלעם מתקיף לה רב זביד והא אידי ואידי דהיתקאות קתני דו זאגסט מיך קן בבריא קן בשכיב מרע די משנה און די ברייתא ביידע רעדן סיי פון א דהיתקא סיי פון א מתנה ווי קענסטו זאגן אז קן בבריא קן בשכיב מרע הא דהיתקאות קתני ביידע די משנה און די ברייתא רעדן די ברייתא וואס דו האסט יעצט איינגעזעצט ביי א בריא זאגט דאך אז מען רעדט פון צוואות. און אמר רבי זביד הא בהא בשכיב מרע. מען גייט ביידע איינזעצן בשכיב מרע. און און יא תוס' רעדט ווי אזוי די אנדערע די אנדערע part דערפון אבער לאמיר גיין מיט די part. איז הא בהא בשכיב מרע. ולא קשיא. הא ביה הא בבריה. again, דא ענדיגט זיך די גמרא'ס תירוץ. דא ביי די משנה רעדט מען ביי ביי אים אליין וואס ער קען צוריק ציען פון א מתנת ברי, און די ברייתא וואס זאגט אז מען זאל נישט געבן רעדט פון א מתנת שכיב מרע, basically די טאטע האט געשריבן א צוואה, און יעצט רעדט מען דא ביי די זון, די טאטע לעבט שוין נישט, איז די זון טאר נישט גיין צוריק געבן די טאטע'ס צוואות, פארוואס? דארף מען אויסרעדן אויב מען רעדט עס דא אויס, ער זאגט אזוי, מתניתין דקאמר תנו נותנין בדידיה דבי מהדרא, ער קען צוריק ציען דאמרינן אי נמי יהביה לאיניש אחרינא אפילו ער האט געגעבן פאר א צווייטן לית בה פסידא. פארוואס דקמי בתרא בתרא זכי אזוי ווי מ'האט שוין פריער אויסגערעדט באריכות, דהדר ביה מקמי. כי קתני בברייתא אף על פי ששניהם מודים לא יחזיר לא לזה ולא לזה, פארוואס זאגט די ברייתא לא יחזיר לא לזה ולא לזה בבריה? מ'רעדט ביי זיין זון, אז וואס? דאמרינן דילמא כתב אבוה להאי, אפשר האט דער טאטע געשריבן אז ער וויל עס געבן פאר שמעון. ואימליך, און ער האט חרטה געהאט ולא יהביה ניהליה, און ער האט עס נישט געהאלטן און ער האט עס קיינמאל נישט געגעבן, און יעצט די טאטע האט געשטארבן. ובתר אבוה, נאך די טאטע איז געשטארבן כתב איהו לאיניש אחרינא ויהביה ליה. יעצט, ער האט לאמיר זאגן פארקויפט די פעלד, אדער ער האט עס אוועקגעגעבן א מתנה פאר א צווייטן, לאמיר זאגן ער האט עס געגעבן א מתנה פאר א צווייטן, די זון, איז די זון האט עס געירשנט כדין, און ער האט עס איבערגעגעבן א מתנה. יעצט, די זון האט זיך צוקריגט מיט זיין מקבל מתנה. איז ער קען עס נישט צוריק ציען ווייל ער האט שוין געגעבן א מתנה, אבער ער האט א צוואה וואס דער טאטע האט קיינמאל נישט געגעבן, און דאס איז אז דער פעלד זאל גיין פאר יענעם, גייט ער צו צו יענעם און ער זאגט אים דו ווילסט א fifty fifty? איך געב דיך די פעלד מחיה און מען קען מסדר זיין די דאס. און פיין, דאס איז די חשש. והשתא קדם ביי מהאי סבר מהדר לא מצינא הדרנא בי איך קען נישט צוריק ציען, איז אימא להו דאבא יהביה להאי, איך וועל זאגן די טאטע האט עס געגעבן פאר יענעם, וניזיל ליה כתבא איך גיי יענעם געבן די שטר, וניזיל ונפיק מיניה און ס'גייט ארויסקומען די זכר אז ער האט זוכה געווען לאחר מיתה פון די טאטע ונפלוג בהדין איך וועל זיך צוטיילן מיט אים. הילכך, וועגן איך האב מורא פון די חשש אמרינן, אמרינן ליה זאגט מען פאר די אויב מען טרעפט א שטר דהיתקא און די נותן לעבט שוין נישט, איז זאגט מען פאר די זון אזוי, אנן האי כתבא לא יהבינן ליה, אונז געבן מיר נישט איבער די שטר פאר די פלוני. פארוואס? דילמא מיכתב כתביה אבוה, מיהא ולא יהביה ליה. אפשר האט די טאטע עס געשריבן, בית דין גייט אויסרעדן די גאנצע זאך נאכאמאל. בית דין אז דו האסט עס געשריבן, די טאטע האט עס געשריבן, אבער ער האט עס נישט געגעבן, ויהבת און דו האסט א idea, ויהבת את און דו האסט געגעבן לינש אחרינא וקא הדרת ביה און דו ציסט צוריק. אלא אי קושטא קאמרת אויב דו זאגסט גערעכט אז דיין טאטע האט עס איבערגעגעבן א מתנת שכיב מרע, דיהב ליה אבוך אז דיין טאטע האט עס דיר געגעבן, איז זיל את השתא, גיי היינט, כתיב ליה שטרא אחרינא, שרייב מיר א אנדערע שטר, דאי נמי לא יהב ליה אבוך כתבת את לינש אחרינא, לית בה פסידא קמי בתרא קמי זכי. ס'איז נישטא קיין שום פראבלעם דא. איך האב א גוטע עצה, דו ביסט דאך א בריא. און וואס איז די issue? דו זאגסט אז דער טאטע זכרונו לברכה האט געגעבן א צוואה אז ער זאל באקומען יענע בילדינג. זאגן אונז, אונז האבן דא א issue. קען זיין דו האסט דא אוועקגעגעבן די בילדינג פאר א צווייטן. און יעצט ווילסטו אוועקנעמען פון אים, גייסטו צום ערשטן האסט געמאכט א deal מיט אים. איז no problem. איז איז לכאורה לויט אונזערע חשבון איז you have nothing to lose צו שרייבן א שטר היינט אז דו אלס יורש געסטו אוועק די בילדינג פאר יענעם. וואס האט מען צוגעבן די טאטע געשריבן? דו האסט דאך געירשנט, יא? שרייב דו א שטר אז דו געסט אוועק די בילדינג פאר יענעם און דעמאלטס ממה נפשך. אויב די אויב האסטו גארנישט געטון אינצווישן קיין יום טוב איז דאך א מחיה גייט עס גיין צו יענעם. אויב האסט יא געטון אינצווישן גייט די ערשטע שטר זיין א פריערדיגע שטר און דיין שטר וואס דו האסט געשריבן וועט זיין worthless. Beautiful. על כל פנים, דאס איז דער גאנצער שמועס דא אין די גמרא. ניין, די טאטע'ס צוואה, anyway care איך נישט וועגן. די שאלה איז אויב די זון האט דא געמאכט א ביזנעס אינצווישן דער טאטע געשטארבן. און דעמאלטס גייט עס גיין פאר די מקבל מתנות, גייט נישט גיין פאר די דאס, ווייל די טאטע האט קיינמאל נישט געגעבן די צוואה. אויב ער האט, לאמיר לאמיר רעדן למעשה, דער טאטע האט געשריבן א שטר, ער האט עס נישט געגעבן, דער טאטע איז געשטארבן, לאמיר זאגן, אונז ווייסן מיר נישט, דאס איז א question mark, אבער לאמיר זאגן ס'איז יא געשען, דער זון האט געשריבן אויף זונטאג א שטר פאר שמעון, יעצט נעקסטע וואך מאנטאג איז ער געקומען און ער זאגט אז ער האט געטראפן די צוואה וואס די טאטע האט געגעבן. זאגט מען אים שרייב היינט א שטר אז דו געסט עס יעצט אוועק פאר יענעם, איז דעמאלטס ממה נפשך. אויב איז גארנישט געשען לעצטע וואך זונטאג איז דאך א מחיה. אויב ס'איז יא געשען עפעס לעצטע וואך זונטאג איז דער וואס האט געהאט לעצטע וואך זונטאג האט א פריערדיגע date. איז מ'גייט act ן מיט יענעם שטר נישט מיט די היינטיגע שטר. פיין. נאך א זאך וואס איז געשטאנען אין די משנה. ווי האלט מען דא אין די משנה? ס'איז געשטאנען אין די משנה. Wow, שפעט. ס'איז געשטאנען אין משנה אז גוטע נשים האבן שוין גערעדט פון נעכטן וועגן שני משבן, שחרור עבדים האבן מיר נעכטן גערעדט וועגן די חשש פון איידער פון פון ניסן און תשרי איידער חתימת זכר לו, דעתא כמתנה האבן מיר יעצט גערעדט אז ס'ווענדט זיך א מתנת בריא מתנת שכיב מרע א מתנת שכיב מרע די אמת איז אונז זעמיר געבליבן אז קען זיין מ'רעדט ביידע ביי מתנת שכיב מרע הא ביה הא בבריה, יא אבער על כל פנים די idea פון די תירוצים איז געווען אז ביי מתנת שכיב מרע גייט מען אייביג מיט די לעצטע, און א מתנת שכיב מרע אמר תנו נותנים, מה שאין כן א מתנת בריא לא יחזור לא לזה ולא לזה. שוברים, א שובר איז א receipt אז איינער געצאלט א חוב, אדער אין די case גייט מען רעדן פון א כתובה. תנו רבנן מצא שובר, איינער טרעפט א שובר, ס'דא דא א חתונה חתונה ס'דא א couple וואס וואוינען צוזאמען בשלום ושלווה, מאיזה סיבה שהיא זעט זיך אויס די מאן האט אפגעמאכט צו צאלן זיין כתובה, יעצט איינער גייט אין די גאס און ער טרעפט א שובר, א שובר איז א receipt, יא מען דארף דאך א כתובה, אונז האבן נעכטן געשמועסט אז א פרוי קען אייביג גובה זיין כתובה מיט א גט, איז ממילא דארף מען א receipt, איז וואס איז אויב איך טרעף א receipt אויפן גאס, א ראובן האט געצאלט כתובה פאר זיין ווייב לאה, מצא שובר, בזמן שאשה מודה, אויב די פרוי איז מודה, יחזיר לבעל, קען מען געבן די שובר פאר די מאן אז ער האט געצאלט זיין כתובה, אין אשה מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה. וואס איז געשטאנען אין אונזער משנה? יא, אונזער משנה איז נישט געשטאנען קעגן דעם, אונזער משנה איז געשטאנען שמא נמלך, יא, אין הכי נמי ס'שטימט מיט אונזער משנה. איז פרעגט די גמרא וליחוש אבער דילמא כתביה בניסן ולא נתנה עד תשרי, קען זיין איך האב א חשש, וואס איז דער חשש? דער חשש האבן מיר שוין געזען א bunch מאל, און דער חשש איז איך זאל מיך חושש זיין אז זי האט געשריבן די שובר פאר איר מאן אין ניסן, מען דארף דא פשוט focus ן אויף איין נקודה א second, אז א פרוי קען פארקויפן די כתובה, אונז האבן שוין גערעדט דערפון באריכות אמאל, אונז האבן פרובירט צו evaluate ן די value פון די כתובה, אבער א פרוי קען פארקויפן די כתובה ווילאנג נאך ווען די מאן האט איר נאכנישט גע'גט און ווען די מאן און ווי אזוי evaluate מען דאס? מען evaluate דאס פארשטייט זיך אויב די כתובה איז ווערט פינף שטייט 5000 דאלער גייט די factors זענען וואס וואלסטו געווען מסכים צו קויפן א כתובה פון א couple וואס איז 45 יאר אלט וואס לעבן בשלום און ער smoke ט נישט און זיי האבן גוטע שלום בית און זי איז נישט אויף נערוון פילן, meaning מען דארף ארייננעמען די גאנצע picture. picture into account און נאכדעם evaluate מען וויפיל די כתובה קאסט, איז דאך דא א fifty fifty chance ווער עס גייט שטארבן ערשט, anyway לאמיר זאגן עס קאסט צוויי און א האלב טויזנט דאלער, okay? דאס איז אזוי evaluate מען א כתובה, אבער א פרוי קען פארקויפן איר כתובה, און זי גייט באקומען דא pocket money צוויי און א האלב טויזנט דאלער אויב זי פארקויפט איר כתובה. יעצט. זאגט די גמרא איך האב א חשש, דו זאגסט אז די שובר אז ס'איז א אפגעצאלטע כתובה איז קענסטו צוריק געבן פאר די בעל, קען זיין אז די מאן האט אז די פרוי, די פרוי איז דאך דער וואס שרייבט די receipt, איז די פרוי האט געשריבן די receipt אויף ראש חודש ניסן, זי האט ערשט ער האט ערשט אפגעצאלט ראש חודש תשרי, אבער אינצווישן האט זי פארקויפט די כתובה, און ממילא די כתובה ביי this point באלאנגט שוין נישט פאר פאר די פרוי, די כתובה יעצט באלאנגט פאר די פאר די יענעם, און יענער דארף שרייבן א receipt, ווילאנג יענער שרייבט נישט קיין receipt איז דאס נישט קיין אפגעצאלטע כתובה, און די פראבלעם איז אז די מאן אבער למעשה האט א receipt אז ער האט געצאלט כתובה, איז גייט דא אויסקומען א ריזיגע מכשול, right? זאגט די גמרא, תנא רבי ישמעאל, אונז האבן שוין געזען, ולאחר שדמי כסף ליתן בניסן ודנס נא תשרי ואז לא זבנתא לכתובה בטובת הנאה מניסן עד תשרי. טובת הנאה איז דאס וואס מען האט פריער געשמועסט די value וואס דאס האט, און מפיק ליה לשובר, דכתב בניסן וואס איז די מדריגה שלא כדין. אמר רבא שמע מינה איז דשמואל אמר שמואל המוכר שטר חוב לחבירו וחזר ומחלו מחול ואפילו יורש מוחל. זאגט רבא ס'איז א ראיה צו שמואל'ס הלכה, וואס איז שמואל'ס הלכה? שמואל'ס הלכה איז אז יעדע מאל איינער פארקויפט א שטר חוב צו איינעם אנדערש, איך וויל היינט ענדיגן די עמוד, לאמיר זען אויב מיר קענען, אז אויב איינער פארקויפט א שטר חוב פאר א צווייטן, יא meaning אזוי, איך האב א שטר אז אז ער איז מיך שולדיג טויזנט דאלער, און איך פארקויף עס דיך פאר 800 דאלער, איז איך קען באקומען פון דיך יעצט 800 דאלער, איך קען מוחל זיין. דו קענסט גיין, קענסט גיין הענגען. און מ'קען עס טון על פי הלכה. ווייל למעשה די חוב באלאנגט נאך פאר מיך, איך האב דיך פארקויפט אפשר די שטר, וואס מיט דעם קענסטו גובה זיין. אבער אויב איך וויל קען איך מוחל זיין און דו קענסט דיך הענגען, קענסט צוריק נעמען דיין געלט פון מיך. ווייל דו האסט עס געקויפט און דו האסט געוואוסט אז די. זאגט רבא, עס איז א ראיה צו דעם. פארוואס? ווייל יעדע כתובה איז דאך א שטר. יעדע כתובה איז א חוב, ס'איז א חוב וואס די מאן איז שולדיג פאר די פרוי, איז די פרוי האט פארקויפט די חוב פאר א צווייטן, יעצט זאגט די גמרא פון דעם אז, זאגט רבא פון דעם אז איך זע אז מען קען איבערגעבן די שובר איז א סימן אז די פרוי קען מוחל זיין, ווייל דא דא א חשש, אפשר ניסן תשרי עפעס א חשש, לאז דיך אפ די חשש, אויב זי וויל קען זי מוחל זיין היינט אפען און גראב, קלאר זאגן, איך האב דיך פארקויפט פאר 2500 דאלער, איך בין מוחל, מיין מאן דארף נישט האבן קיין כתובה, איך שרייב היינט א שובר און זי קען עס טון. זאגט רבא ס'איז א ראיה, ווייל אויב אויב מ'וואלט נישט געקענט, אויב מ'וואלט נישט געקענט, וואלט געווען א פראבלעם פון איבערגעבן די שובר, פאר בסדר לקיחות, און אביי זאגט ניין, אביי זאגט ס'נישט קיין ראיה, אמר אפילו תימא ליתא לשמואל, הכא במאי עסקינן, בששטר כתובה יוצא מתחת ידה. אביי זאגט ניין, דא רעדט מען אז זי האלט נאך די שטר אין די האנט, so אויב זי האלט נאך די שטר האט זי עס נישט פארקויפט. ווען איז דא די הלכה אז ווען ס'איז דא א שובר קען מען צוריק געבן די שובר פאר די מאן, דאס קען מען נאר טון אויב די פרוי האלט די physical כתובה אין די האנט, אויב זי האלט די physical כתובה אין די האנט ווייס איך אז זי האט עס נישט פארקויפט, רבא אמר ניין, אי בשם שתי כתובות חיישינן שתי כתובות, וכן חוששין אויף צוויי כתובות, און ממילא א כתובה איז נישט קיין ראיה, און ממילא מוזטו נאך אלץ צוקומען צו די צו די דין פון שמואל אז המוכר שטר חוב איז מחלו מחול. אביי אמר, אביי אמר, חדא לשתי כתובות לא חיישינן. געענדיגט. שתי כתובות לא חיישינן, דו מאכסט מיך, דרייסט מיך א קאפ, זאגסט אז ס'קען זיין אז אפילו די פרוי נעמט ארויס די כתובה דארף איך נאך אלץ חושש זיין אז כתב ללוות בניסן, ווייל איך דארף נישט חושש זיין אזוי ווייט. וואס? מען דארף נישט חושש זיין. איז שתי כתובות לא חיישינן. איז וועגן דעם אויב די פרוי האלט א כתובה קען איך בעטן אויף דעם. ועוד, ועוד איז נישט, ועוד איז א גאנץ אנדערע תירוץ אויף די קשיא וואס מ'האט געפרעגט, שובר בזמנו טרף. אביי לטעמיה דאמר עדים חתומים זכו לו. אביי האט דאך א אלטע שיטה וואס זאגט עדים חתומים זכו לו איז יעדע מאל עדים חתמ'ן אויף א שטר איז די עדים זענען זוכה פאר יענעם די שטר איז אויב די שובר איז געשריבן געווארן אין ניסן האבן די עדים אפילו ער האט נישט געצאלט איז די עדים האבן זוכה געווען פאר די מאן אויף די אויף די שובר מדינא בניסן איז מדין אביי האלט דאך אז יעדע מאל עדים חתמ'ן אויף א שטר האבן זיי מזכה געווען די שטר פאר די מקבל איז די שובר איז טאקע געווארן די מאנ'ס אויף ראש חודש ניסן. איי ער האט נישט אפגעצאלט די כתובה ביז תשרי, איך קער נישט, עדים חתומים זכו לו, און ממילא ווען די מאן גייט מוציא זיין פון די לקיחות וואס די פרוי האט געהאט פארקויפט די כתובה בטובת הנאה אין די interim פון ניסן און תשרי, איז מדין איז איז ער מוציא ווייל עדים חתומים זכו לו. איז beautiful אז אביי האט צוויי סיבות וואס ער מוז נישט צוקומען צו די צו שמואל'ס דין פון חזר מחלו מחול, אבער דאס איז רבא'ס תירוץ עס אפצולערנען. ביז יעצט האט מען געלערנט פון שטרות וואס מען קען נישט צוריק געבן. ס'דא שטרות וואס מען קען יא צוריק געבן. וואס זענען דאס? Records. Records פון זאכן וואס זענען שוין געשען קען מען צוריק געבן. מצא אגרות שום. איינער וואס טרעפט אויב בית דין האט אפגעשאצט איינעמ'ס assets, און ס'איז א record פון בית דין וויפיל יענעמ'ס assets זענען ווערט, און דו טרעפסט עס קענסטו צוריק געבן צו די מלווה. ואגרות מזון, און איינער וואס האט זיך אונטערגענומען צו צאלן. צו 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 זיין סטעפ טאכטער אויסצוהאלטן, ווען ער האט חתונה מיט זיין ווייב איז זי האט א טאכטער איז דא א שטר אז ער חתמ'ט אז ער גייט איר אויסהאלטן, דאס קענסטו געבן פאר די טאכטער ווייל סוף כל סוף ער האט זיך אונטערגענומען, וואס קענסטו טון? שטרי חליצה מעונין ושטרי בירורין וכל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. ס'איז געווען א חליצה, אז די פרוי האט באקומען חליצה, די פרוי האט ממאן געווען אויב א יתומה וואס איר ברודערס מאכן חתונה ווען זי ווערט א גדולה קען זי צוריק ציען פון די marriage, איז דאס איז דאס הייסט מעון, שטרי בירורין איז בית דין איז מברר ער געזאגט אזוי ער געזאגט אזוי אונז זאגן מיר פסק'נט אזוי, די אלע זאכן קען מען צוריק געבן פאר די relevant parties, וכל מעשה בית דין יעדע זאך וואס איז א record פון בית דין וואס אונז האבן גערעדט איז לאמיר זאגן א הכרזה אז מען קען נעמען יענעמס נכסים הרי זה יחזיר ווייל ס'איז public records. און ס'איז נישט דא די אלע חששות וואס איז דא אויף פריער. מצא בחפיסה בדלית קמיה. איינער וואס טרעפט אין א איינער וואס טרעפט אין א box, וואס טרעפט ער? תחרש של שטרות או אגודה של שטרות? א bundle אדער א א אנדערע type פון bundle, די גמרא גייט זאגן, הרי זה יחזיר קען מען צוריק געבן פאר קען מען צוריק געבן. וכמה אגודה של שטרות, ווי איז וויפיל איז אגודה של שטרות? שלושה קשורין זה בזה, דריי שטרות זענען צוגעבינדן איינער צום צווייטן, רבי שמעון בן גמליאל אומר, יא, רבי שמעון זאגט א אינטערעסאנטע הלכה, אחד הלוה משלושה יחזיר ללוה, שלושה הלוה מן אחד יחזיר למלוה, ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, דו טרעפסט, אונז האבן יעצט געזאגט א שטר חוב שיש בו אחריות, אין בו אחריות, כל מיני זאכן וואס מען קען נישט צוריק געבן, למעשה ער זאגט אזוי, אויב דו טרעפסט צוויי, דריי שטרות פון דריי אנדערע lenders צו איין מענטש, איז דאס ווייסטו קלאר פון וועם ס'איז אראפגעפאלן, און זעלבע זאך איז vice versa, אויב ס'איז דא פון איין מענטש צו דריי אנדערע לווים, קענסטו אויך צוריק געבן ווייל דעמאלטס ווייסטו פונקטליך וועם ס'קומט, נישטא קיין שום חששות, ווייל ס'איז פשוט אז די אנדערע option איז נישט reasonable. מצא שטר בין שטרותיו ואינו יודע, איינער איז א שומר און ער האט א שטר, מצא שטר בין שטרותיו ואינו יודע מה טיבו, ער ווייסט נישט צו ער האט עס באקומען פון די מלווה אדער פון די לווה, און דאס איז ממש א חורבן נורא, יא אבער ער ווייסט דאך שוין וועם ער האט עס באקומען, ס'קען זיין עס איז א אפגעצאלטע שטר ס'קען זיין נישט, איז יאמר לך תשובה ליהו, אם יש עמו סימפונית יעשה מה שבסימפונית, אויב איז דא א שטר וואס האט אין דעם א א זיגל אז דאס איז אפגעצאלט אדער אז ס'איז irrelevant אדער whatever it is, א סימפון איז עפעס וואס נעמט אוועק די גאנצע כח פון די שטר, איז אפילו ס'איז דא א צד צו זאגן אז כתב סימפון אבער למעשה מ'האט נישט גע'עקט אויף דעם, למעשה יעשה מה שבסימפונית. מאי שטרי בירורין? וואס זענען שטרי בירורין? זאגט די גמרא, הכא תרגמא שטרי טענתא, איז דא אין בבל זאגט מען אז ס'מיינט שטרי טענתא, אז ער האט געטענה'ט אזוי, ער האט געטענה'ט אזוי, דער דיין האט געזאגט אזוי. רבי ירמי' אמר זה בורר לאחד וזה בורר לאחד, איז דא א בית דין וואס הייסט א זבלא, אז דאס מיינט אז אז צוויי אז איך קען דיך נישט צווינגען צו קומען צו א בית דין ווייל דו ביסט דער נתבע דו זאגסט ווילסט גיין צו א אנדערע בית דין, די הלכה איז זה בורר לאחד וזה בורר לאחד אז ביידע צדדים choose ן א דיין און דאס איז א record אז איך האב גע choose ט יענעם דו האסט גע choose ט יענעם, דאס איז די שטרי בירורין דאס קען מען צוריק געבן פאר וועם מען וויל. מעשה בית דין הרי זה יחזיר, לאמיר גיין מורא'דיג שנעל, מעשה בית דין הרי זה יחזיר, פשוט האט מען דאס שוין געזען נעכטן. ההוא גיטא דאשכח בי דינא דרב הונא, מען האט געטראפן א גט ביי רב הונא'ס בית דין דהוה כתיב ביה בשיורי מתא דעל רכס נהרא, אז דער גט איז געשריבן געווארן אויף די שטאט אין די שטאט שירה און אויף די river רכס. אמר רב הונא, חיישינן לשני שיורי, מען דארף חושש זיין אז ס'איז דא צוויי שטעט וואס הייסן די זעלבע. אמר רב חסדא לרבה, האט רב חסדא געזאגט לרבה, פוק עיין, גיי ארויס, גיי זיי מעיין, לערן אפ די סוגיא, דלאורתא, ווייל ביינאכט, בעי לך רב הונא מינך, ער גייט דיך פרעגן די הלכה. נפק דק, ער איז געגאנגען ואשכח, וואס איז די הלכה, דארף מען חושש זיין פאר צוויי שטעט. נפק, איז ער ארויסגעגאנגען דק ואשכח, דתנן כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר, אז זעסט פון דעם אז מען איז נישט חושש פאר צוויי זאכן, ווייל זעסט דאך אז מעשה בית דין הרי זה יחזיר. אמר ליה רב עמרם לרבה, האט רב עמרם געזאגט פאר רבה, היכי פשט מר איסורי ממונא, ווי קענסטו ברענגען א ראיה איסורי ממונא? דא איז דא א גט, דו ווילסט וויסן צו די פרוי האט גע'גט אדער נישט, ברענגסט א ראיה פון דעם אז א ממונות קען מען צוריק געבן, וואס איז שייכות איינס מיט צווייטן, דאס איז איסור, דאס איז ממון, און אין גאנץ שס זענען זיי צוויי אנדערע categories, קען זיין מצד ממונות קען מען צוריק געבן א מעשה בית דין, אבער מצד איסור זאגן אז א גט האט מען נישט חושש פאר שני יוסף ושמעון, ווי קענסטו זאגן אזא זאך, אמר ליה טרדא. שוטה. שטרי חליצה מעונין, שטייט בפירוש אין די משנה אויך שטרי חליצה מעונין, וואס דאס איז אז נישט שטייט בפירוש אין די משנה, א מעשה שטייט יא בפירוש אין די משנה, שטרי חליצה מעונין וואס הייסט איסור, איז אויב אזוי שטרי חליצה מעונין נישט אנדערש ווי א גט, איז ווי מען קען נישט לערנען קיין משניות? פקע ארזא דבי רב, די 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 beam וואס האט אויפגעהאלטן די גאנצע בית מדרש האט גע snap ט, און basically די בית מדרש האט אראפגעטראסקעט, איז יעצט מר אמר משום לישא דידי פקע, מר שאמר משום לישא דידי פקע. איז יעצט, basically, וואס איז דא געשען איז, רבה האט געזאגט, רב עמרם האט געפרעגט א קשיא פאר רבה, און רבה האט אים צוריק געענטפערט שוטה, קוק אריין אין די משנה, און די beam פון בית מדרש האט גע snap ט, רבה האט געטענה'ט אז ס'איז געווען וועגן ער האט מזלזל געווען אין זיין כבוד, I guess ער האט אים געפרעגט אזא אזא נארישע קשיא, ער פרעגט עפעס אזא מין נארישע קשיא, און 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 ר' עמרם האט געטענה'ט, קוק דו רופסט מיך א שוטה אין בית מדרש, קיצור ביידע האבן גענומען credit פאר די קפידה. פארוואס די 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 beam האט גע snap ט, על כל פנים אבער, דאס איז די דין פון די משנה, אז א מעשה בית דין הרי זה יחזיר, און רבה האט געוואלט ברענגען פון דעם א ראיה אז מען איז נישט חושש שני יוסף בן שמעון אפילו ביי איסור, און יא.